Республика мәктәптәренә 1000дән ашу укытучы етмәй. Ни өчен яшь белгечләр мәктәпкә бармай? Һөнәргә һөюҙе нисек тәрбияләргә һәм бүген укытучылар нисек әҙерләнә? Ошо хаҡта һөйләшәбеҙ. Һаумыһығыҙ, эфирҙа интервью, студияла Гөлсемә Эштанова. Программабыҙҙың ҡунағы Мифтахетдин Аҡмулла исемендәге Башҡорт дәүләт педагогия университетының Башҡорт филология факультеты деканы Ләйлә Хөсәйенова. Һаумыһығыҙ, Ләйлә Мифтахетовна. Хәйерле көн. Был көндәрҙә һеҙҙең студенттарығыҙ инде белгес булараҡ ҡулдарына диплом ала. Күпме йәш педагог тәрбиәләп сығарҙығыҙ? Быйылғы йылда көндөҙгө бүлекте 40 студент тамамлай. Бынан 5 йыл элек факультетта көндөҙгө бүлеккә шунса гына урын бирелгән. Әйткәндәй, был йәһәттән быйылғы йылда инде 2 тапҡыр тибәйтерлек һан арттырылған. Көндөҙгө бүлеккә хәҙер беҙ 70-тән артык студент ҡабул итәбеҙ. Һеҙҙең факультетҡа ғына? Эйе, беҙҙең Башҡорт филология факультетында бөжөт урындар күбәйтелде. Ысынлап та дөрөҫ әйтәһегеҙ, мәктәптәрҙә һәм ғөмүмән төрлө өлкәләрҙә башҡорт телен, әҙәби телен белгән белгестәр үкенсә ҡаршы әлегә етмәй. Һәм бына был мәсьәләне нисек хәл итергә була? Ниндидер яңы алымдар, яңы саралар күреләме был йәһәттән? Беҙ үҙебеҙҙең тарафтан уҡырға ингән абитуриенттарға бер нисә йүнәлешле белгеслектәрҙе тәҡдим итәбеҙ. Сөнки ысынлап та бер мәктәптә башҡорт теле уҡытыусы берәү етергә мөмкин, йәки сәғәт етмәҫкә мөмкин. Шуның өсөн һәр ваҡытта, әгәр дә беҙ башҡорт теле һәм әҙәбиәте белгесен тәҡдим итәбеҙ икән, уның икенсе профиле булараҡ рус теле әҙәбиәте, инглиз теле, ҡытай теле, ғәрәп теле булырға мөмкин. Шулай уҡ башҡа йүнәлештәрҙе лә алдыҡ бит инде беҙ. Башланғыс кластар буйынса да белгестәр әҙерләйбеҙ. Логопедтар йыйып алдыҡ, 2 төркөм уҡытабыҙ. Мәктәпкәсә белем биреү йүнәлеше лә булдырылды. Былтырғы йылда хатта русалап әйтәк, ОДНК тигән төркөмдө астыҡ. Йәғни эшкә урынлашҡан ваҡытта белгестәргә бер нисә предметты мәктәптә алып уҡытыу мөмкинлеге булһа, әлбиттә уларҙың эш хаҡына ла йоғонто яһай тип әйтергә кәрәк бит инде. Күп профиль белгестәр булып сыға. Эйе, күп профилле белгестәр булыуы эшкә урынлашыу өсөн бер ҙур, һәйбәт, яҡшы шарт булып тора. Бына һеҙҙең студенттарығыҙ диплом алғас, улар бөтәһе лә мәктәпкә эшкә барамы? Тулыһынса дип әйтеп булмай, сөнки уларҙың әле студент йылдарында уҡ төрлө редакцияларҙа, шул уҡ телевидениела, радиола эш башлағандар ла бар. Филармонияла эшләп йөрөгән, бына быйылғы йылда студент ҡулына диплом алды. Шул уҡ ваҡытта ысынлап та 80%-тан юғары тип әйтергә кәрәк инде беҙҙең күрһәткес иң элек мәктәптәрҙе һәм балалар баҡсаһын һайлай. Хатта улар студент саҡта уҡ 3-нче курстан башлап нигеҙҙә, хатта 2-нче курстан барғандар ла бар. Өфө ҡалаһындағы иң беренсе шулай уҡ Белоретта эшләп йөрөгәнен беләбеҙ, Бөрйәндә эшләп йөрөгән студенттар бар. Эшкә урынлашып, үҙҙәренә индивидуаль график эшләп, шулай көндөҙгө бүлектә уҡыуын дауам итәләр. Ул нисектер уҡыуға ҡамасаулыҡ итмәйме? Бына һеҙ әйттегеҙ, хәҙер талаптар юғары уҡытыусыға тип. Улар бер нисә профиль буйынса үҙҙәренең белемен күрһәтергә тейеш. Ә бында йәнә эшләп тә йөрөргә, уҡып та йөрөргә ваҡыттар ҡаламы? Әгәр дә улар эшкә урынлаша икән, шул уҡ Белоретта эшләп йөрөнө тип әйттем бит инде Гүзәлиә. Ситтән тороп уҡыу бүлегенә күсәләр, уларҙың бер генә белгесе була, бер генә йүнәлеш була, башҡорт теле һәм әҙәбиәте генә була. Икенсе профилде һаҡлап ҡалыу өсөн ундай студенттарға беҙ индивидуаль график эшләйбеҙ. Улар ошо график буйынса уҡыу йылы башында уҡытыусыларҙан эштәр алалар. Хәҙер инде дистанцион белем биреү үҙенең бит инде ыңғай яҡтарын күрһәтте һәм даими рәүештә үҙҙәренең яуаптарын уҡытыусыларға ебәрә торалар. Сессияға әлбиттә улар киләләр һәм бөтә төркөмө менән бергә сессияны тапшыра. Бик һәйбәт кенә, уңышлы гына тәжрибә. Уларҙың эш тәжрибәһе лә башланған, хеҙмәт кенәһе лә асылған, стажда йыйыла тип әйтергә кәрәк, тәжрибә лә туплайҙар. Шул ваҡытта көндөҙгө бүлеккә Аҡмула университетында уҡып йөрөп, көндөҙгө бүлек студентының дипломын ала. Ләйлә Мифтахетовна, тағын шулай уҡ бына уҡытыусыларҙың мәктәпкә етмәүен хәл итә торған проблемаларҙың береһе, сараларҙың береһе, ул маҡсатлы уҡытыу. Һеҙҙең факультетта был нисек ойошторолған? Маҡсатлы уҡытыу ысынлап та бик һәйбәт күренеш дип әйтергә кәрәк. Уҡып бөткән студенттар араһында әгәр ҙә маҡсатлы йүнәлтмә менән килгәндәр икән, улар мотлаҡ үҙҙәренең мәктәптәренә ҡайтып эшен дауам итә. Әйткәндәй, маҡсатлы йүнәлтмә менән уҡырға ингән студенттар уҡыу йылы барышында һәр бер практиканы үҙенең мәктәбендә йәки балалар баҡсаһында үтә. Ҡайҙа белгертелгән шунда? Ҡайҙан йүнәлтелгән? Ҡайҙан улар килгәндәр, ниндәй райондан йәки ниндәй мәктәптән килгәндәр, шул районға йәки мәктәпкә ҡайтып, үҙҙәренең практикаларын, бөтә төр практикаларында үтәләр. Һәм һөҙөмтәлә беҙҙең 1-нсе курстан башлап был студент үҙенең мәктәбе менән бәйләнеш ныҡлы булдыра һәм 5-нсе курсҡа тиклем үҙенең эшен дә, һәләтен дә күрһәтеп тә өлгөрә. Һәм аҙаҡтан инде уҡып бөткәс, диплом алғас, эшкә урынлашыу әлбиттә унда һорау тыуҙырмай. Шул уҡ ваҡытта быйылғы йылда маҡсатлы йүнәлтмә менән уҡырға инеү үҙгәртелде, бөтә Рәсәй буйынса үҙгәртелде. Хәҙер инде беҙгә уҡырға инергә килгән абитуриент ҡулына
районынан яки мәктәбенән юнәлтмә алып килмәй, ул укырга килгәс, бында алдан заявкалар бирелгәйне, шуннан һайлап ала. Бына безнең факультетка быелгы елда Краснокама районынан, Тәтешле районынан, Өфө калаһының берничә мәктәбенән һәм балалар баксаһыннан, шулай ук Бөрьәндән, Бөрьән районынан заявкалар җибәрелде. Ягъни студент киләләр, уларда үзе һайлап ала, кайда эшләргә. Абитуриент башка яктан булһа ла, Өфө калаһыннан булһынмы, ул башка сит өлкәләрдән булһынмы икән, ошо районнарга үзе теләк белдереп кабул итә, заявканы кабул итә. Артабан инде өч яклы килешү төзелә һәм ошо килешү нигезендә район яки мәктәп уга ниндидер көймәлдә стипендиялар өстәп түләй. Инде укып беткәч, әйтүемсә, уку барышында практикаларга кайтып йөри бит инде ул мәктәпкә. Оннан инде укып беткәч, ошо мәктәпкә эшкә урынлашырга тиеш. Бул әйткәндәй, бына безнең бөтен Рәсәй буенча шундый проблема бар. Ул укытучылар буенча гына түгел, шул ук врачларда байтак кына укырга инәләр, укып бетәләр, ләкин адактан эшкә бармайдар, шулай бит. Бына ошо элекке традицияларда бозмайынса, алдан ук белеп, кайда эшләячәгеңне, нинди коллективта булуыңды, ул коллектив киресенчә кем уларга йыена, кем килә, алдан күреп, бына ошолай итеп эшләү миңа калһа бик дөрес һәм үзенең һөҗүмтәһен күрсәтер. Мотлак шул урында ул ничә ел эшләргә тиеш, яшь белгес? 3 елдан. Кәмендә 3 ел. Кәмендә 3 ел. Әйткәндәй, бына был яһәттән тагын да бер ягын әйтергә кирәк инде, әгәр дә ул 3нче курста эшкә урынлашып, ошо мәктәптә укыта башлай икән, укып бетүенә әлбәттә менә шундый мөмкинлекләр дә бар. Чөнки мәктәп мохтаҗ ундай белгескә. Тәүге 2 елдан 3нче курстан башлап эшләй башлай икән. Тизрәк ала бит уның белгесен. Ул ягыла бар. Бик һәйбәт яңалык дип әйтәйек, сынапта һайлау мөмкинлеге бар, шулай бит. Ләкин хатын абына олимпиада еңүчеләренә ниндидер ташламалар, өстенлектәр бармы укырга ингән сакта? Безнең башкорт филология факультетына укырга ингән вакытта 3 олимпиаданы без исәпкә алабыз. Беренчеһе, әгәр дә аттан китсәк дип әйтәйгәндә, бу Акмулла олимпиадаһы. Ул безнең Акмулла университетында гына бар. Бу олимпиада һәм безгә әгәр дә ошо олимпиаданың еңүчесе, призеры килә икән, ул мотлак 10,000 стипендия аласак. Үзенең төп стипендиянан тыш тагын да 10,000 стипендия ала. 2,000 стипендиялар каралган, улары түбәнрәк, инде еңүчеләр 10,000 стипендия ала. Шуннан китәбезнең төбәк ара башкорт теле һәм әдәбияты буенча олимпиада, шулай ук ошо олимпиаданың еңүчеләре, призерлары башкорт филология факультетына укырга инә икән, улар 10,000 стипендия ала. Төп стипендияны тышты әйтергә кирәк инде. Һәм бына 3нче ел рәттән Төньяк Көнчыгыш олимпиадаһы үткәрелә бөтен Рәсәй кимәлендә, туган телләр буенча. Бына ошо олимпиада еңүчеләре 50,000 стипендия алу хокугына ия. 50,000 хатта. Хатта 58,000 булып китә ул, чөнки кайһы бер басмаларда күренеп кала 58,000 дип аңлатып китәйем. Олимпиада еңүчесенә 50,000 стипендия бирелә. Бунан тыш беренче курста укыган студентлар ПГСС дигән стипендия алалар. Алар гадәттә безнең студентлар ул стипендияга үтә, ул авыл балалары бит нигездә һәм һөҗүмтәле хатта 52,000 стипендия алу мөмкинлеге бар. Һәм айырып басым яһап әйткем килә, менә бу олимпиада, Рәсәй кимәлендә үткәрелгән олимпиада, айрым бер вузлыкка гына түгел, башкорт филология булган һәрбер вузда ошондый хукуктарга абитуриентлар дәгъва итә дигән хукуктары бар. Ләкин хатын әйткәндә, бына укырга ингән сакта бердәм дәүләт имтихандары итәпкә алына. Һеҙҙең факультет ул икенсе төрлөрәк йүнәлештә, ул төбәк компоненты өстөнлөк иткән факультет. Һеҙҙә нисек ҡабул итә имтихандары? Айырым үткәреләме? Бик урынлы һәм дөрөҫ һорау бирәһегеҙ. Ысынлап та йыш ҡына буталып та китәләр, сөнки был бөтә талаптар буйынса саҡман ситкәрәк китәбеҙ килеп сыға бит инде. 2 бердәм дәүләт имтиханы исәпкә алына рус теле һәм әдәбиәтенән, рус теленән дөрөҫөрәге һәм шулай ук йәмғиәтте өйрәнеү буйынса. 3нче имтиханды башҡорт теленән абитуриенттар безнең үҙебеҙҙә тапшыралар. Онлайн форматта тыс һәм текст буйынса һорауҙарға яуап бирәләр. Бына шуның өсөн безнең факультетка ҡабул итеү, документтарҙы ҡабул итеү 20 июлдә тамамлана. Башҡа факультеттарға әгәр дә тулыһынса тик БДИ һөҙөмтәләре буйынса укырга инәләр икән, улар 25-нә тиклем тагын да документ һала ала. Инде төбәп безгә килгәндәр 20 июлгә тиклем генә документ тапшыра ала. Зинһар бына ошоны иҫәптән сығармаҫа кәрәк һәм ваҡытында тейешле документтарҙы тапшырып өлгөрөргә кәрәк. Артабан инде 25-нә тиклем безнең үҙебеҙҙең башҡорт теле һәм әҙәбиәте буйынса имтихан үткәрелә. Улар ҡушылалар һәм 25-нә инде безнең әҙер исемлектәр була. Шулай итеп, хөрмәтле абитуриенттар, онотмағыҙ, Башҡорт дәүләт педагогия университетының башҡорт филология факультетына документтар 20 июлгә тиклем ҡабул ителә.
Ләлә Михатовна, һеҙҙең студенттарығыҙ, улар бары тик Башҡортостандыҡы ғына түгел, шулай бит сит төбәктәрҙән, хатта илдәрҙән дә уҡыусылар бар. Бына ниндәй йүнәлештәр, тағыла ниндәй кафедралар, йүнәлештәр асыла һеҙҙә? Беҙҙең факультеттың студенттары араһына хәҙер күптән инде Ҡаҙағстан студенттары, Ҡырғыҙстан студенттары килеп ҡушылды. Әйтергә кәрәк, хатта башҡорт бүлегендә булмаған хәлдә лә, мәҫәлән, ҡырғыҙ, инглиз төркөмө студенттары бик матур башҡорт телендә һөйләшә. Был беҙҙең факультеттың ғына тырышлығы тип әйтһәм, бер ҙә хата булмаҫ, сөнки башҡа факультеттарҙа ла шундай уҡ студенттар бар, ә инде бына беҙҙең ошо мөхиттә беҙҙең уҡытыусылар янында башҡортса һөйләшмәү мөмкин түгел. Улар башҡорт мәҙәниәтенә, башҡорт халҡына бик ихтирамлы, һоҡланып, һәм дә шулай үҙҙәре теләп өйрәнә бит инде. Таджикстандан килгән студенттар бар. Шунан һуң күрше өлкәләрҙән шулай уҡ белгес булырға теләп килгән студенттар бар. Быйылғы йылда ла ошо тенденцияны, ошо йолаларҙы дауам итәбеҙ. Үткән йома Ырымбурҙан үҙҙәренең теләктәрен белдереп, аттестаттарын ҡалдырып киттеләр, абитуриенттар килеп итте. Бик шатлыҡлы. Силә менән шулай уҡ бәйләнешкә сыҡтылар, ошо көндәрҙә көтәбеҙ. Улар килеп, күреп, ҡайҙа уҡыясаҡ, ниндәй шарттар булдырылған, киләсәктә, сөнки уларға бик ҙур яуаплылыҡ бит инде. Улар үҙҙәренең республика исеменә, регион исеменән килә ята. Менә шундай студенттарҙы ла көтәбеҙ. Татарстандан булғайны былтырғы йылда. Улар да килер дип уйлайым. Пермьдан уҡырға ингән студенттар бар. Күрше өлкәләрҙәге башҡорт теленең яҙмышы, әлбиттә, беҙҙең ҡулда тип әйтә алам. Белгестәр, әгәр дә беҙ әҙерләйбеҙ икән, уларҙың абитуриенттар иҫәбенән бына шул ваҡытта инде башҡорт телен белгән кешеләр булыр һәм белгестәр булараҡ башҡорт телен һаҡлап алып ҡалырҙар. Абитуриентҡа теләктәрегеҙ ниндәй булыр? Абитуриенттарға иң беренсе ваҡытында тейешле документтарҙы һалып ҡалырға кәрәк. Икенсенән, маҡсатлы рәүештә килһендәр, ҙур теләк менән үҙенең өҫтөндә эшләргә, артабан үҫергә һәм республиканың иң лайыҡлы шәхесе булырға тейгән теләк менән янып көйөп килгәндәрҙе, һәләтле балаларҙы көтөп ҡалабыҙ һәм шундайҙар менән бергә эшләп, үҙебеҙҙең телебеҙҙе һәм мәҙәниәтебеҙҙе үҫтереүгә, тос өлөш индерергә, әйҙәгеҙ бергәләп абитуриенттар. Ҙур рәхмәт әңгәмәгеҙ өсөн. Хөрмәтле тамашасылар, Мифтахетдин Аҡмулла исемендәге Башҡорт дәүләт педагогия университетының Башҡорт филология факультеты деканы Ләйлә Хөсәйнова һөйләштек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.